Elhamdülillahi Rabbil alemin ve akıbetü lil muttakin Esselatu vesselamu ala seyyidine Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. В массиве Луговое-2 под Акмесджитом торжественно открыли улицу Акима Джемилева. В ее начале установили информационную табличку, рассказывающую о выдающемся балетмейстере. İnsan bütün yaşayışını oğraştı oyunnen. Oyun ve vetanperverlik, birden baqqanda böyle bir uzaq manalar. Amma Akim Cemilev şu qırımtatar oyunlarına sevgisini cenkten de keçirdi ve ğurbetlikte. Qaçan bizim hırpalanğan millet, bir aqları bizim yoq edi. Sanatçılar türlü ola, artist ola, çalğıcı, ya bestekâr, ya bir ressam, ya da meşur yazıcı. Yaş olğanda siz sanada oynağanda çobannı, Elçırpmalar añdırdı deñizdeki borannı. Şeñlik kelsin, şeñlik kelsin, yeşil ada güllensin. Çeşit-çeşit çiçek açsın, çiçek açsın, qoqusın öz yerini, öz yerini. Bülbül yırlasın tañda, ne de güzel yaşaması Vatanda. На мероприятие пригласили потомков Акима Cemileva. Он давно заслуживает этого. Необычайный человек, я просто, э, мне сложно говорить, что я его сын. Да, это очень третья улица. Я, конечно, рада здесь. Для местных жителей название этой улицы хоть небольшая, но победа. Остальные здесь носят чужие для крымского уха названия. Астраханская, Вологодская, Костромская и тому подобное. В течение нескольких лет жители Лугового-2 боролись за переименование улиц в своем поселке, но власти согласились дать крымско-татарские названия только четырем переулкам. Bu yerde yaşaymız dört yıldan berli. Bu soqaqnıñ Akim Cemilevniñ adın adlandırğanımızğa pek memnunmız. Çoq yıllar devamında rus adlarını qırımtatar adlarına çevirgenlerini iş yapıp tırışamız. Ne ise, böyle belli insan adınen bu soqaqnı adlandırğanına pek memnunız. Tamam bu soqaqta yaşaymız. Üç yılın devamında bayağı çekiştik biz, cürdik, qaysı, qaysı barmağan yerimiz qalmadı, ariza topladıq, anda-mında bardıq, mına yapacamız, mına yapacamız, amma ep bir Vologodskiy, Krasnoyarskiy, İrkutskiy soqaqları mında Yandeksta yaşaylar. 500 dane uçastkadan tek dört soqaqçı, soqaq, o pek az evler. Amma işte oğa da quvanamız. Bizim balaçıqlar mında çapqalağanda tek İrkutskiy soqaqlarını bilmesinler. Mına bu bizim tarihiy adamlarımızğa oqup, baqıp, ya kim o, belkim barıp Googlnı açıp oqurlar, baqarlar. Массив населяют преимущественно крымские татары. Получив участки, они планировали назвать улицы в честь выдающихся людей из нашего народа. Пока не узнали, что у их будущих улиц уже есть название. Причем некоторые из них носят имена тех российских городов, память о которых болью отзывается в сердце. Şu on beş soqaqnıñ adlarını qoydurmaq içün şeer memurleri dedi, yigirmi dane namzet beriñiz. Yigirmi dane namzet. Onı tek yazıp tügül, onı balasını tapmaq kereksiñ. Balası ariza yaza. Onı şeadetnamesini, svidetelstvo o rojdeniye, bermek kereksiñ. Topraqnıñ kelip diger halqları Özleri qaysı şeerden kelgen olsalar, o şeerlerniñ adlarını qoydar. Mında Krasnodarskiy bar, Krasnoyarskiy bar, Arhangelskiy, Astrahanskiy. Deputatlarğa barğan edik. Men deyim, bu nasıl şey, Astrahanskiy, meni qaynanam on bir Quran oqumaq bilgeni içün on yıl Astrahanda, dedim, türmede qapalı oldı. Endi o soqaqta men yaşamaq kerekim. Кроме улицы Акима Джемилева, в микрорайоне теперь есть переулки, носящие имена известных крымских татар. Поэта Беляла Мамбета, педагога Абдуллы Балич и машиностроителя Якуба Бекирова. Кроме того, местные жители не оставляют попыток добиться переименования и оставшихся улиц поселка.